Agung Bli Madé Ripta makrangking. Ngudiang wai kadén Bli Madé Ripta suba makentut ditu. Tusing lakar ada nyingemangin rasa, Bli. Ajak abang Bli Madé Ripta masih tundung. Malu mikir tapi Déwa. Jadi, masalah aja. Bener, Bli. Tinggal sini. Tinggal sini. Yéning asapunika, titiang jagi mamilajahan. Ratu Déwa Agung Istri. Niki tiang sampun karajangan. Bibi. Iya. Rina mangkin sampun panemayan titiang. Titiang surat. Bli Madé. Da beli ngraos kéto. Yén lelakonan wantah ragané mangkin, tusing lakar ada ngidang matiang. Sang maraga pangutus tuah Ida Sang Hyang Widi Wasa. Maya jatma matah kadi tiang, Beli. Indiké puniki titiang sami. Boya ja Cokor I Déwa sami. Yén tan sangkaning titiang ngiwakang panah ring Cokor I Déwa, Cokor I Déwa nénten sami sami. Bli Madé. Tunas suba pajalan adané. Bli. Tiang ada ngamokasi. Beli ngajeng malunan. Ngudiang wai kadén suba makentut dini. Nénten purun, titiang. Mulan titiang, mulan titiang patut nerima kasangsaran kadi asapunika. Beli Madé, da beli ngraos kéto. Iraga tusing bisa beneh dogén. Bisa, bisa. Nah, kabenengan jejeh. Titiang sampun sayang. Yén patutné titiang padem, titiang mapamit ring Cokor I Déwa. Yén kanggoné dereng panemangan titiang padem. Titiang ngaturang urip ring Cokor I Déwa. Pademang titiang, Ratu. Yén sing ulian tiang kena panah beliné, iraga tusing lakar nyidang kacunduk. Kadi nika, Ratu. Kacunduk utawi patemon nika akéh taler pamargi. Ayo, Dik, ayo, Dik, ayo, Dik. Wénten sangkaning rahayu. Wénten taler sangkaning. Pamargi titiang matemu. Makadakaning kadi asapuniki titiang nunas pangampura, Ratu. Mirib beli suba nawang. Tiang. Eh, ya, Prabaswari nyai. Tusing nawang enak nyai dadi jelema. Sing sajan nyai ngajiang kekertan puriné dini. Main-main, main-main. Ibu. Ampurayang titiang. Siap. Mana? Né jelema nénénan. Suba jang di krakek. Nu masih ngaé wicara dini di puri Jelahe. Mirib jani panemayan jelema nénénan mati. Pisan. Matiang jelema nénénan. Inggih, kadi asapunika. Pang Hyang Agung, puputang yatman puniki. Kadi mangkin ngiring dulu, dulu. Gelisang, Paman, gelisang. Ya, sing menyet Ratu. Tekén solah ipang. Jelékan tekén cicing singal. Bes montos sih duduk aku sih. Pantes cai makrangké. Né jani sing san cai laku. Sing jolihang iban cainé. Nyak aduh tekén Ida Déwa Agung Putri. Waluyané ludung ibu kang bulan. Kéné. Hah? Mirib jani panemayan cainé. Né pusaka galang kepatihané. Lakar maan getih, mancut iwa permainan cainé. Éh, cai ajak kelu. Né lakar maragat, mapan solah cai sing kelu. Bener kan, Jatuh? Jani lakar matiang. Iya, sira tidak. Tidak. Saget anom, duwé nyajak. Éh, Nom. Ya. Kéngkén mirib anom, ping pindo anom. Nu malang pajalan jago. Mirib anom ada. Pakincin tekén jatnan né. Beli. Duh kadén beli nawang Ida Dwagung mapica danda patangguh kapin ring Madé Ripta. Duh jani nguda nagih matiang beli kuwi. Nah, kéngkén sujatiné unduké. Oh. Ya. Mirib anom tusing nawang. Men kéngkén. Mapan anom tusing mulih, tusing ngepukin. Kéngkén jatnan di dusun né. Pongah juari jatnan né ngreremih Ida Dwagung Putri. Mirib to solahan sedeng tuli. To anggon sesuloh dini, pang duur tekén di panjak, pang duur tekén di krama. Mirib to anggon anom sesuloh. Né jani tiang matakon kapining beli. Kudiang I Madé Ripta ngreremih Ida Dwagung Putri. To kadén ia ngoyong di tengah kerangkéngé. Sing mabalik Ida Dwagung Putri ané ngreremih Madé Ripta. Om? Ya. Dik Agung Nyatu, jualan antos. Agung benar, Ida Dwagung Lingsir. Lugra titiang Ratu Agung. Iya, titiang Ratu Agung. Mamitang lugra titiang turun matur ring linggih Palguna Déwa. Duaning jatmané puniki sané sampun kakrangkéng. Purunipun ngreremih Ida Yanak, Ida Diah Palguna. Punika mawinan Ida Dwagung Istri mapaica wacana, mangdané sida titiang utusang mangda mademang jatmané puniki, mangda tan susut turun puniki linggih Palguna Déwa iriki ring Candur Negari. Manut sakadi atur pangabih utama Palungguh Cokor Déwa. Ipun matur kocap Madé Ripta sané ngreremih Ida Dwagung Putri. Lédangang Palungguh Cokor Déwa ngayun-ngayunin. Punapi I Madé Ripta ngreremih Ida Dwagung Putri? Duaning ipun meneng ring tengah kerangkéng. Ya. Inggih titiang, Ratu Agung. Yén sakadi pamutus Palguna Déwa, mangda nénten semerep puniki puri Candur Negari. Pangyang Agung maragatang jatman puniki. Inggih. Mirib cai suba ningeh, kénkén pawecanan Ida Dwagung Lingsir. Sangkaning solah cainé sing ngelah cai pamrih. Pang sing né tuut kéné panjang, laksana sané corah kéné. Tulus. Patut dadi agung, mancur ibu panak. Napi mangkin? Eh, mirib sesambungan cainé. Pati rasa pusaka karang kepatihan. Sing daya oleh anak kamu, Cai. Aja didiang, aduh. Eh, panjenengan puri candra negari nangguh. Ada satu itu wadah yang menang. Lungsur, gitu. Doakan aja. Adéng-adéng mundut pusakan gitu. Mangkana suba liwat. Sang mesah, nyén kanti antuk ibaca ini. Ada tutik-tutik. Kawan. Iya, iya, iya. Ini juga saya ini, Kak. Yén sing sangkané solah cainé kanti panjenengan puri candra negari ini benar. Sing hubungan jani cai lakar mati. Sing ada. Kéngkén, suba kerasa ban cai, yén sing pusaka, anak puriné jedul. Lintek padang. Waduh. Dados kadi menawi jejatma utama. Yén sujatiné cai, adi rasa panjenengan utama puri candra negari sing ditulin anak. Antara matur terima. Nawa, nawa, titiang arep. Waduh. Titiang wasta mati. Titiang mawit saking padukuhan Pandan. Irika ring Dalem Dwaga. Yén ing Ratu Dwaga Ningsih jagi kekedek madem ring titiang. Titiang madarbe pusaka. Puniki jagi pastika titiang padem sareng. Inggih, titiang. Titiang sampun sayang. Oh, aturang Ida Déwa Agung Lingsir. Puniki, puniki, Ratu. Mayo, mayo, pusaka. Inggih, titiang. Aduh, pisan, Ratu. Pastika punika utama pisan pusaka kénten sampun padem jatmane punika. Mai mata irika. Nang tegarang cai matur tekén gelah. Anak kéngkén nundukin cai bisa ngelah pusaka utama buka. Nawa titiang, Ratu. Kadi asapuniki critane. Nuduh cening, cening Déwa né jani mémé bakal maan Déwa panugrahan. Tarimaang ja iki kang pusaka maya-maya. Né jani tarima ning cening pusaka maya-maya. Mangarwan kajega maya. Sing ja lén ané mawasta pusaka Karga Maya. Yén kita temu, kala muang kawipraya. Yén bungkuran Déwa nemuning baya muang kasangsaran. Oh, bakal mawinang medal pusakané né. Kéto nyén masih. Kang pusaka pinaka pangawit jiwa pamanaka. Pusakané né ané bakal ngidang mancut urip ceningé. Yén lakang kang pusaka. Nah, cening-cening luwungang ngrasa pusakané né. Mangké mémé praya wangsul luwung sané kayangan. Nggih jani mémé bakal matulak wali kema ka dalem kayangan cening. Kadi asapunika kawéntenannyané Ratu Déwa. Paman Werda, pemuda Paman ada di Ni antuk Cokor I Ratu ngiring titiang titiang. Pemuda lelaku sing inget tekening Paman. Paman, Paman, pengabih utama ditu di jagat Surya Dwipa. Agung. Sing menyat, kena ban ingetang beli. Kapan titiang tan ngiring, bas monto tilak keluar. Dong tiang sing ingetang beli masih. Anu. Bener. Kena masih ban ingetang beli. Agung. Kéné nyén unduk beli né. Ada né beli jani teka. Beli lakar ngalih pianak beli né. I Madé Ripta saget dini dapetang beli. Lah, dong né pianak beli Werda Madé Ripta. Né bapanak beli. Nénén malu beli. Titiang matakon kapining beli. Uli pidan beli ngelah pianak muani? Ya, saja. Ada nimbok tetelu ngelah pianak bajang-bajang. Héh. Aneroh, anom. Angus ban anom ngapa ngelah beli jani. Sak-sak ngaé sak-sak dini di linggah. Nunas nugra titiang Ratu Déwa Agung. Sapisan titiang jagi matur. Duaning menawi mangkin galah anumaya, sihin Ida Sang Hyang Parama Kawi sané maparagayan Sang Hyang Titah, sané mangkin titiang pacang uningayang. Yéning nénten iwang antuk titiang, wénten 27 warsa duké sané lintang. Jagat Surya Dwipané karejak antuk Ratuning Cakra Negara. Ida Gusti titiang, Ida Dwagung Lingsir séda. Ida Dwagung Biang séda. Ida anak alit, putran Ida Kandun Balang. Mangda nénten kabuka jagat Surya Dwipa. Raris daibang titiang, mata titiang ka tengah wana. Mangda nénten katambah angkan titiang pianak. Titiang ada lungguh ada ika. Duaning titiang wantah pangabih. Wastanin titiang sikian titiang dukuh kawi. Titiang wantah ngawi-awi dados. Punika Widi Madé Ripta. Ripta mateges kakarangan. Wantah karangan titiang Ida Parinama. Mangkana titiang pianak. Maka yuktinipun I Madé Ripta nénten ja wénten tios. Wantah Sang Prabu Putra maring jagat Surya Dwipa. Sané mapesengan Radén Jaya Sari, maka patut kadi putran Cokor I Déwa. Oh, tuaken sing padem mang beli Ida Dwagung. Suba menyet gelah, Paman. Yén sing tosné manusa luwih utama. Panjenengan puri Candura Negara itu sing nyidang. Ané dong nakané matiang tekén Paman Agung di Cening Bagus. Suba lekas sedayang gelah. Sawangkang. Cening Bagus I Déwa. Nang mai matangi paekin aji. Tangi, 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 Ratu Bagus. Oh, di jalanan gedah kan sing kita yang berpikir. Wan, ya. Mula sangkaning sih pasuécan Ida Hyang Parama Kawi. Aduh, pisan. Ida lantas jelas tunduk jani tekén lukan lelaki. Mayang titiang ya tuh. Nada mau perkara-perkara. Mana sida jangkep ida yanak. Paman kéngkén Déwa. Ngawag titiang. Yéning kadi asapunika pikedan. Nénten purun titiang. Oh. Ketingal wartawan. Paman Werda. Dongén paman joh-joh kapining gelah. Abih linggih bukan gelah. Titiang pantah sayang tulis kendaraan keluarga. Itu masih cai ajak dadua. Iring sada okan geling Radén Semara. Bangun, bangun, bener nah, jalan sangkat, bener sing mati. Bangunan bantené ngalang. Lupa. Mati dia. Sing nyak dia lagi pemain drama. Ingat dia. Apan suba sida jangkep, manut ayu belah ke jani. Aja ni labdabdang makerap sambil ni cening. Subané kéto lantas. Puputang wicarané jani. Antuk nguncarang parama santi. Om Santi, Santi.